Manaraq Cristo nacemuchkaptinmi, aleluya, kay mundopi karqa, amén, runakuna rumi sunqu, aleluya, chiqnikuylla, mana karqachu allin kawsay kay pachapi. Hinaspam Tayta Dios usarqa profetakunata runakunaman willananpaq, hamunqam huk Salvador, hamunqam huk allin michiq, allintam pay yachachinqa, allintam pay wiñay kawsayman apanqa, paymi salvanqa almanta, paymi sanuyachinqa, llapallan iñiqkunatam pay michinqa. Amén. Chaymi Juan 3:16, ¿no? Haykatam Tayta Dios kuyarqa kay pachapi runakunata, Cristota quykun paypi iñiqkuna wiñay kawsayman yaykunanpaq. Mam yanqallachu rimanchik Cristonchikmanta. Cristonchikqa kawsanmi. Cristonchikqa wiñay kawsaymanmi apawasun. Chaymi riqsinayki allintam paylla michiwanchik, paylla michiqninchik. Aleluya. Quizás qam unquchkanki, quizás qam llakichkanki, imapas pasachkasunki, pero ladoykipi kachkan Dios, ladoykipi kachkan Cristo. Imanasqa maninkichu Taytay sanoyachiway, Taytay kaynam viday, Taytay rumi sunqum kani, Taytay cambiay vidayta. Imanasqa mana ninkichu, payqa allin michiqmi ñañaykuna, paypam sutin Jesucristo.